Nasi kochani, a teraz przenosimy się do Suchej Hory na Słojeńsku i usłyszymy muzykę w składzie Bohusz Brzuszak, Jewcyk Prym, Jarosław Simek Sekund i Gabriel Busz Bas. Muzyka ze Suchej Hory na Słowacji. Wielkie brawa, przyjaciółki łopot. Nawet do koncertu.
usłyszeć. Muzyka ze Suchej Hory, ze Słowiejska, prymował Bohusz Brnuszak-Jewcyk, sekund Jarosław Simek i na basach zagrał Gabriel Busz. I przechodzimy do kolejnej nagrody. Nagrodę pierwszego stopnia otrzymuje muzyka Bogdana Brniasiaka-Jewcyka, primasza ze Słowacji, ze Suchej Hory. Gratulujemy. Pytamy tu pięknie do nas całą muzykę. Bogdan Brnysiak-Jewcyk, Jarosław Simek i Gabriel Busz. Przyklaśnijcie.